Чӑваш Енре кайӑк-кӗшӗке вакцина яма пуҫланӑ. Шӑпах ҫуркунне вӗҫен кайӑксем кӑнтӑртан килнӗ май усал амак ҫакланма пултарать. Выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх сахалтан та 660 000 чӑх-кӑвакала грипран тӳлевсӗрех прививка тӑвӗҫ. Здравствуйте. Здравствуйте. Сирӗн килте чӑхсем пур-и? Пур кайӑк-кӗшӗк. Чӑхсем пур. Халь курсем ҫук, кӑвакалсем ҫук. Ҫапла ветеринари тухтӑрӗсем килӗрен ҫӳресе кайӑк-кӗшӗке вакцинаци тӑвас умӗн чир-чӗр хӑрушлӑхӗ пирки аса илтереҫҫӗ. Профилактика ӗҫӗсем республикипех пыраҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк тытакан кашни килех кӗреҫҫӗ выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем. Кил хуҫисем хирӗҫ мар, вакцинаци уссине ӑнланаҫҫӗ. Ҫак вакцинаци грипп чирӗнчен иммунитет ҫирӗплентӗр тесе тӑватпӑр. Надежда Блинова мӑшӑрӗпе 18 чӑх тата пӗр автан тытать. Ҫӑмартисене хӑйсем те, мӑнукӗсем те кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та прививка тӑвассине пӗлсен тӳрех килӗшрӗм тет вӑл. Мӗнле-ха унсӑр кайӑк чирӗ ҫын сывлӑхӗшӗн те хӑрушӑ-ҫке. Пӗлтӗр грипп птиц питӗ сарӑлчӗ те ҫак ярмарка хыҫҫӑн. Эп хӑть чӑхсене кӑларман пулнӑ, ман чирлесе каймарӗҫ. Кирлӗ тесе шутлатӑп. Кӑҫал каллах ярмарка пулать-тӗк таҫтан та килеҫҫӗ сутма. Чирлесрен хӑратӑп. Ачасемшӗн кулянап, конечно, вӗсемшӗн те кулянап. Чирлӗ чӑх какайӗ, чирлӗ чӑхӑнне ҫӑмартине парса ярсан вӗсем те чирлеме пултараҫ.